Halo guys, kembali lagi bersama saya di channel saya Andro Gaming. Oke, saya akan mungkin saya akan membuat lab ya di episode ini. Oke, nah mungkin di sini ya labnya. Oke, saya perlu barang-barang untuk membuatnya. Mungkin saya perlu blok iron, block of gold, blok emerald, dan blok diamond. Oke. Oke. 4, 5, 6, 7. Oke. Nah, situ 4. Oke. Ke sini 4 juga. Nah, seperti ini ya. Oke. Nah, seperti ini lagi. Seperti ini. Dan akhirnya ini 3. Nah, atau 5 di sini. Oke. Mantap jiwa ya. Domba menghalangin. Oke, mungkin ini kurangin. Nah, di sini mungkin pintunya. Ini tembok. Oke. Ini seperti ini ya. Oke. Nah, lalu kacanya ya, pakai kaca mungkin biru tua ya. Coba dulu. Nah, atapnya kaca aja ya. Oke. Waduh. Loh. Nah, oke. Ini seperti ini. Nah, seperti ini lagi. Terus kayak gini ya. Oke, ke sini. Nah, dan ini mungkin membentuk huruf T ya. Mantap jiwa.
jiwa. Oke. Mungkin pakai baton ya. Buton. Nah. Nice. Oke. Sini gold. Tiga, empat, lima. Lalu di sini mungkin emerald ya. 5 juga. Kesini diamond guys. Waduh. 5. Ada pohon menghalangin. Kocak dah. Oke. Bukan emerald, gold. Nah. 45. 2 3 4 5. Oke. 1 2 3 4 5. Nah, time set lagi. Time set day. Oke. Oke. Tombak. Oke. Pakai iron. Gear. Nah, dapat makanan dan bulu domba. Buang aja. Nah. Oke. Ini gold ya. 5. Keledai. Ini 5. Kesini juga buat seperti ini. 4, 5. Lalu seperti ini. Di sininya diamond ya. Loh, salah saya guys. Waduh, kocak dah. Wah, di sini zamrud. Wow. Atau emerald. Wow, keren. Nah. Oke. Gangguin. Pergi dari hidupku. Kulit lagi buang. Oke. Ini kurang 1. Kocak ya. 1 2 3 4 5. Oh, salah ini.
Malah salah ya guys. Waduh. Oke. Dari sini nih sampai sini. Oke. Mantap jiwa ya. Waduh, kita clear dulu ya. Nah, ini pakai diamond, lalu pakai iron block. Oke. Oke. Mungkin bisa pakai kaca hitam ya. Nah, mantap jiwa ya. Nah, teruskan sampai sana ya. Tiga terus. 3 ke atas ya. Oke. Waduh. Sangkut. Kocak. Lalu sambung ke sana ya. Sampai menutupi labnya. Oke. Nah, hampir selesai. Oke. Di sini kalian bisa buat lava di sini. Lava dan air. Waduh. Nah, hampir jadi ini. Oke. Mantap jiwa. Ini mungkin ini dan ini. Di sini lava. Di sininya air. Oke. Nah. Oh, kaca itu lagi ya. Kaca ini ke air. Di sini
ini mungkin bisa menambahkan chest ya. Oke. Nah, seperti ini dan ini. Nah, nice. Oke, mungkin kalian bisa menambahkan sesuatu ya di sini untuk indah tempat ini ya. Dari dulu. Oke. Oke guys. Oke guys, mungkin sampai episode kali ini mungkin sampai sini aja ya. Nah, silahkan like, komen, dan subscribe ya. Oke, bye bye.